اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorar bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 11 tarík, 6 mac, 2025. Arkanor bútore becadi ar Mog bagi ókkole farattú manúic ókkol nelai di féler Mundú Busidongottún. Cóktor modde yó beca beci Mog bagi ókkole farar modde manúic asé de, iínor uore yó Ingila Mundú dá Busidongor modde háite háite ziín niki Rasidong Appayor modde ziín niki kessú Ruáingga ókkol asé de ítarare yó beca beci Mog ókkole becadi ar Ingila nattafaki zai zulum gorér hoódde iínor babote hoiyum buli aca gorír. Ar Ingila kessú bidecór hóbor loi yó onora muntún zeddúr fari eddúr hoiyum. Ar yar baade ARSA ye Ingila becadi ar Ingila ziín niki Ingila Arkanor Mundú ikkiya ziín niki elaka gáñthi ókkol asé de Mog bagir, iínor modde ARSA torfóttun beca beci Ingila hámla goríyore beca beci Mog bagir jinis fottor luksan goijjé hoódde iínor babote yó hoiyum buli aca gorír. Foila sátor modde 2024 ot Ingila Ruáingga koumor uore Mog bagi ziín niki Arkanor modde terrorist uçíyore beca beci Ruáinggar hálotore Ingila beca beci oinno dhilla kisimor kisimor Ruáingga koumor foran loiyóre tará kálaiye de Ingila hodún Ruáingga ókkolore Mog bagir torfóttun becadi ar zulum goijjé. Ar yar baade military loiyóre Mog bagi loiyóre becadi ar Ingila larái gorér buli hoiyóre monzakka ziín niki Ruáingga ókkol asé de ítarare military faile use goré, Mog bagi faile yó use goré. Tóile Ruáingga hoóde íba, Musolman hoóde íba, Mogor cánor modde honó Musolman uddá no hísafe tará becadi ar Musolmanore estemal goré de yíanore dahá zar. Ar yar baade ziín niki Ingila Ruáingga Musolman zedún asó, onora hár ekkánor modde ziín niki Mog ókkolore honóttor modde afon no thaijjó, ótolla honó din tuáñr golar modde ítara nize baze aiyóre losi loi dua dol óiyore tuáñr golar modde fáñci dibo de, suri dibo de, yían tuñí nize yó no zano. Étolla honódin Mog loiyóre, Mogor hotáre onora honódin bilif no goijjó. Ar Ingila górot dói tákile tuáñra honó ek din Ingila tuáñrar sáza tuáñra fai zaiba de, yían kessú báiyain de añárar hañsé Ingila riport ókkol tuli aiyér de dahá zar. Ar yar baade ziín niki Ingila Háñcurata hoóde zaga yíanor modde becadi ar kessú manúic nái, kessú hom ókkol manúic asé, kessú kessú. Ar éntun zibá Zafor Alom, bafor nam Ali Ahmod, ítare dóriyore Mog bagiye loigiyé goi, loizaiyóre Borma thiañ 60 lak foijjonto Ingila taró femilir memborottún mager hoódde yíanore yó zanai giyé. Ar ítare loigiyé de 5-6 din óiye. Ar yar baade Mog bagire Ingila za modde, a modde dó Mog bagiye 12 lakor uore foijjonto thiañ foicá há felaiyé. Aijjó manúic íbare eri no de, kintu íbare eri dite Mog bagir torfóttun beca beci sek gora forer buli hoiyóre baforé dua mare Ingila hoiyé dintun uggwá taró femili membor hañsé añárare zanaiyé dintun zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingila Mundú modde becadi ar Ingila Mog bagi ókkole fara fara mosjide mosjide becadi ar Ingila miting gorédde, tuáñra Ruáingga Musolman ziín asó, iín beggún maiyafuain ó morotfuain ó añára loiyóre cámil ói baade añára larái goijjúm, añára military sequence zibá asé ibá loiyóre Arkanor modde íbare hókumot goittó no dibálla buliyóre tuáñra dua añára dua miliyóre ziín niki Ingila tuáñrattú hátiyar dóijje de guruf ókkol asé de asé, ítarare dua tuáñra dawot diyóre tuáñra añárar loi miliyóre ham goró, ar tuáñrar fúañti añára sáñtti tákim, tuáñrattú zedún suro saman lage, iín beggún tuáñrare añára modot goijjúm buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttu mosjide mosjide farar maincór, farar manúic ziín asé, iínore zasé Ingila elan goijjé dintun zanai giyé. Ar Ingila Mog bagiye hoódde tuáñra decór modde tuáñrar dec tuáñrattú sóola foribó, ar yían honó añárar dec no, tuáñrattú dec lage dói tákile tuáñrar decore tuáñrattú sóoilibálla tuáñrattú fous ókkol toiyari gorá foribó. Ar tuáñra zodi fous toiyar gorí no faille tuáñra Arkanor modde tái no faribá, tuáñra Arkan loi no faribá, eén hoiyóre Mog ókkole Ruáingga ókkolore húciyari diyé de yíanore yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingila ar ARSA dormiyanor modde dua Mog bagir dormiyanor modde becadi ar Ingila din bodin Ingila larái ódde, ar onora Ruáingga koume dekór báiyain. Beca beci Ingila ARSA torfóttun íngila beca diyar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítararé beca beci íngila hámla ókkol goijjé, ar ítarar gáñthi ókkol kessú ziín niki ítarar súro saman ókkol asé de asé, iíno zasé tarárttún beca diyar ARSA torfóttun kobza gorí faijjé buli hoiyóre íngila ziín niki Mog bagir Telegram modé leikké de íntun zana giyé. Ar íngila ARSAr gáñthi ókkol añára yó maijjí, ar íngila ARSA le mari no fari buli hoiyóre Mog bagir torfóttun leikké de yíanoré yó zana giyé. Aró íngila din bodin íngila ARSA zibá asé, ibáye Mog bagi loiyóre din bodin tháippe gorédde yíanor modé Mog bagittú kessú ziníc fottor, súro saman ókkol, mal fottor ókkol beca diyar luksan ódde yíanoré yó dahá giyé. Ar yar bade ziín niki íngila ARSA hoóde ibáre muúmikká añárar torfóttun íngila larái goríbolla, dóribolla buli hoiyóre añárar torfóttun furafur toiyari loiyór, ar íngila ekcon ó loizar, kintu ARSA hoódde tuáñra zingila ekcon loiba lo, tuáñrar íinoré añára honó forba no gorí, añárar hókolla añára uiththí de, tuáñra zodi nizor decór modé nizor íngila tuáñra zintú aiccó, kintu zodi tuáñra nozor goddé ói tákile yó, íngila furafur tuáñra loiyóre din bodin añára larái goríyum buli hoiyóre ARSAr membor ezzone íngila duniyare hoódde yó zana giyé. Ar íngila ARSAr torfóttun aró Mog bagiré tuáñra ziín niki íngila musolman koum ibáre zingila ziín niki zor gorá diyó, gór fura diyó, gór bari sára banaiyó, iínor bodolallá añára uiththí de, tuáñra zodi íngila Ruáingaré thairenta buli hoiyóre íngila tuáñra zodi cók no goródde ói tákile, mani no lodde ói tákile, tuáñrar uore beca beci barota solibó, ar tuáñrattún Arkanor bútore hókumot goríbolla honó rasta no táibo. Tuáñrar loi añára zingila juddó gorá foribó, íngila añára muúmikká tuáñrar loiyóre larái goríyum buli hoiyóre íngila ARSAr membor ekzone Mog bagir Tueme Naingoré zuab diyé de íntun zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Malaysiar torfóttun, íngila Malaysiar ziín niki ARSAr sapotar ókkol asé, ítara yó beca beci ARSAre sapot gorónor zoriya ARSA muúmikká íngila toiyari lodde, ar íngila zidún niki boro boro dec ókkol asó, boro dec ziín niki asó, ítara yó beca de ar íngila ARSA sapot goré de ítararé, ar íngila Mog bagir torfóttun íngila ARSA sapotar buli hoiyóre beca diyar íngila ziín niki oinno oinno organization asé de iínor sapotar hom, ar zibá ARSA Salvation Army zibá asé, ibá beca diyar íngila fura Ruáingar sapotar de yíanolla buli hoiyóre íngila ARSAr torfóttun Mog bagi loiyóre beca diyar Mog bagiré din bodi hámla gorér buli hoiyóre íngila uggúa Ruáinga lidar activist e añárar hañsé ferecanir sáte zahir goijjé. Ar yar bade ziín niki íngila kemor bútore Bangladecór modé beca diyar íngila kessú ziín niki dhahait ókkol, maruwa ókkol, beca beci ar íngila ziín niki íngila dhahait party asé, ítararé Bangladecór hókumotor torfóttun giraftar goríbolla buli hoiyóre ordar gorá giyé. Ar yar bade ziín niki íngila dhahait kúne manúic mare, kidnap goré, iínoré sorkaror torfóttun basai loibolla buli hoiyóre íngila noiya noiya training giya ókkol ham ókkol gorí aiyér. Ar íngila Bangladecór modé honó department e ar íngila Mog bagi ókkole Bangladecór kúla aiyóre honókkan cócodóri goríbolla mouka no dibó buli hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Bangladecór Prime Minister zibá asé ibáye, ibá zibá niki íngila Amerikanor Donald Trump loiyóre beca diyar íngila Ruáingar mosala ar íngila kemor refugee modé asé de manúic iínoré wafes cánti dua ar íngila repatriationor babute aziya beca beci íngila tarár dormiyanor modé 1 gonthá 45 minit foijjonto onlainor maddome Ruáingar babute dua Bangladecór modé ziín niki Amerikanor torfóttu fous ókkol aiyóre Bormáttu Bangladecór hál hariyótore saiyóre ziíne niki giyé de asé, ítara kissú suala sali goijjé de éçe bútore Bormár modé hálot éçe hóraf, ar íngila aijjó democracy boni no aiyé, cánti ói no aiyé, Arkan hoóde yían ekkán beca beci dangerous zaga mikká de tolla, noór de tolla buli hoiyóre éçe Amerikanor fous ókkol tíyaiyóre ham gorí faribó hoóde yían beca beci duror. Ar yar bade ziín niki íngila kemor bútore Bangladecór modé Bangladecór hókumotor lodda miliyóre íngila ziín niki business ókkol, dhoóñr dhoóñr ham ókkol, íngila oinno oinno ziín niki hóraf ham ókkol, Kiristánor dórmo zibá asé, ibá Bangladecór modé aiyóre ítara ekkán district banaibó. Ar zaga yíanor modé ítara beca diyar Kiristán ókkol íngila tákibo. Ar ítararé hána fina modot gorá ókkol, biya cádi ar ítararé ziín gorá foré íinoré ítarar torfóttu modot gorí zaibo buli yiáno tará wada nama ekkán diyé dé yó dahá giyé. Ar yar baade Cin ar zibá niki Raciyar president asé, ar íba loiyóre ar íngila ziín niki Amerikanor ar Yukreinor Prime Minister loiyóre tarár dormiyanor modé ceasefire loráire bondo goríbolla buliyóre tarár dormiyanor modé mocwara uggúa goijjé dé yíantu zana giyé. Ar íngila zibá Raciyar zibá president asé, íbar torfóttun íngila din bodin añára lorái gorí dé Yukrein loiyóre íngila Amerikanor torfóttu Yukreinor modot gorónor zoriya añáráttu becá becí jiníc fottor, becá becí sis bis ókkol luksan óiye. Ar íinor zasé añára yó biya cádi ar íngila Yukreinoré hámla goijjí dé, Yukreinor jiníc fottoré becá becí íngila añára lusman gorí félaiyé, ar íngila becá becí luksan óiye. Taráttu yó ar íngila tará ehón ziín niki íngila muúmikká Amerikan loiyóre dé Raciyar uggúa ziín niki tará bazíbolla buliyóre ekkán fót zatoré íngila lagai diyé dé yíantu zana giyé. Ar íngila Cin ar Amerikanor dormiyanor modé becá becí muúmikká íngila hálot, íngila ziín niki Folostinor uddá Gazar Israilor mabala zingila óiye, íngila Amerikanor duwai Cina loiyóre biya cádi ar bazíbolla buli furafur toiyari loiyé. Aró ítarar dormiyanor modé hámla ókkol ziín gorér, iínor modé furafur becá becí Amerikane Cinaré becá becí naforot gorér. Ar íngila ziín niki Amerikanor zibá niki Donald Trump asé, íba loiyóre biya cádi ar zibá Prime Minister Doctor Yunus asé, ítarar dormiyanor modé becá becí bála taaluk lakoronor zoriya dhoóñr dhoóñr ham ókkolóre Bangladecór modé Amerikar torfóttun goríbolla ezazot diyé dé yiánor modé kessú Bangladecór pablik ókkol becá becí perecani zahér goijjé. Ar yar baade ziín niki íngila kemor bútore biya cádi ar íngila kessú Ruáingga ókkolóre íngila hóraf manúic ókkolé biya cádi ar íngila zai zulum gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar íngila din bodin íngila becá becí thiañ foicá ókkol dohór gorér, ar ítararé dóri loizar gorér, ar íngila suk baní hóbor no fán goríyoré hoçé loi giyé dé yiánor talaic gorí, maa bafe talaic gorí tuai lon no fadde yiánoré yó zana giyé. Ar íngila uggúa báiyor baforé aijja 10-12 bosór foijjonto íngila Malaysia zabolla giyé dé, eçé tuai no fadde íngila uggúa báiye social media modé sáronor zoriya honikkattú contact